Сәлем. Сізге жатақхана туралы бір екі сұрақ қойып жүрсем. Иә. Жалпы сізге жатақхана ұнап жатыр ма? Жатақханаға ең бірінші келген кезде сіздің әсерлеріңіз қандай болды? Ұнап жатыр, иә. Студенттерге ыңғайлы деп ойлаймын. Енді бұрынғысына қарағанда жағдайы жақсарған. Жалпы сіздің ойыңызша студенттік өмір осы жатақханамен қалай өтеді? Күшті. Шаға, сіздің көңіліңізден шықты ма? Былай қалай әсер алып жатырсыз? Сәлеметсіздер ме? Я бұл общага маған қатты ұнады. Ашылған күннен бастап өзім заявка беруге қатты талпындым десем де болады. Міне талпынысымның арқасында орын алып жатырмын. Өте кең, өте таза, қазіргі ремонты да қазіргі заманымызға сай болып шықты. Өте қатты ұнады, көңілімнен шықты. Жалпы осы біздің осы жатақхананы болашақта басқа студенттерге ұсынасыз ба? Иә, әрине. Жатақхананың бөлмелері сізге ұнай ма, көңіліңізден шықты ма? Иә, ұнады. Өте жақсы деңгейде жасалған. Мұндай общагіні ешқашан көрмедім десем. Жалпы бізге осындай судай жаңа новый жатақхананы беріп жатқан біздің универімізбен және де ректоратқа үлкен алғыс айтамыз.